Aluukkut. Ullumikkut arfininngorneq. Aprilip 7-aat 2025. Eqqarsarlunga livelaarniarlunga. TikTokimi aamma liverniarama, qangali livernikoriarama massakkut, maanaarnagu allakkoorlugu taamaallaat liverlunga aallarteqqissinnaagakku taanna, utaqqisilaarpara. Silaaruma. Kisianni tassa ullumikkut allaffittaannit Germia nutseqqippugut, aamma allaffimmut nutaamut inisseqqippunga. Attavigisartagarput una aqqutaa suli aaqqinneqanngilaq. Taamaammat naluara qanoq pitsaatiginersoq una livernera, taamaammat uanga Facebookinnut taavalu YouTubemut taamaallaat aallakaatitsivunga ullumikkut. Kisianni arlaannik apeqqutissaqassagussi, aluu Suulut, Alunnguaq Ilulissaniit, arlaannik apeqqutissaqassagussi naatsunnguamik aperisinnaassaasi, kisianni aamma suminngaanniit allannersusi. Taavalu arlaat ilaatikkusukkussiuk, malinnaatikkusukkussiuk, taggerusukkussiuk takanna. Ullumikkut aalassattoqangaatsiartoq malugaara. Immaqa oqarluaannarani immaqa aamma tupannalaassagami akisussaaffimmik tigusisarnikuunatik annerusumik kisianni peqataaginnartarlutik taavalu massakkut paaseriasaarlugu neriorsuutitik timitalersorsinnaanagit ingerlatseriaaseq qangarnisaq ingerlateqqiinnartoqarneqarnerani qineqqusaarutit tununneqarsimanerat assut maluginiarneqarami. Taavalu isornartorsiortinneq nalulaarlutik. Taanna nalugunanngikkaluarparput qangalili kisianni malunnarsilaaqqagamik massakkut. Aluu, Nielsi. Taava, kuamma pilaarlugit. Taava tassa unnummut liverniarlunga eqqarsarninni, eqqarsarsimagaluarpoq sunatoq eqqartortigu. Kisianni uaniitikkusunneruara unnummut ilasseqqilaariarluta tassa Sisimiunit ippassaq. Ippassaani. Tallimanngornikkut ullaassakkut ataatsip missaani tikikkatta. Aluu, aamma Maniitsumit, Karl Kristian. Taava suli malunnarami mumeqqalaartunga. Taamaammat ullumikkut eqqumaniarnerup nalaani. Aamma eqqarsarlunga tassa maanga ippassaq suu. Eqqarsarlunga aamma tassa allaffik torersariartulaarlugu, qarasaasiaq ikkutilaarlugu. Livelaarniarlunga. Tassa nuliannguaru nereqqammigatta meeqqagut suli Sisimiuniikkatta. Lars Jørgensen, qangami, ajunngimmi tava tava taaq. Suu, tassa aasarpoq. Suli qinersinerup kingorna iluamik sulinnginnatta Inatsisartuni. Soorunami suliaqarpugut uagut. Tassami qangalili taaqeerpara, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit aalajangiiffisatik siunnersuummik ukiamik qaqitsiniarpunga. Taava massakkut maluginiarpara Demokraatit utoqqatsissutigigaat inatsisinngooq allanngorsinnaanngilaq, Inatsisartunut qaqilertuutinnagit arlaatigulluunniit ila inatsiaammanngooq. Taamaannalaarluni, ja, tassa ingerlaannaq suliassaraluarput qinersinerup kinguninngua taavalu ukiamut immaqa isummerfigalugu. Suli angumerisinnaavarput ukiamut januaarip aallaqqaataani atorunnaarcissallugu kisianni piumarpalunnginnamik. Taamaammallu illersorput oqarlugillu naamik naaperiaasariaqaraminngooq tassa Anna Wangenheimip, taava, allaqattaaratta kommentarini uteqattaarluta. Naaperiaagaminngooq ajunngilaq. Kisianni maluginiagara uaniippoq. Sooruna tamatigut partiit sinneri taakku sisamat naaperiaanissamik suleqataanissamik arlaatigulluunniit siammasissumik suleqatigiinnissamik naaperiaasariaqarneq uteqattaartuarlugu taakkutuaallunillu sisamat partiit ataasinnguamilluunniit namminiilivinnissamik qanillattuisinnaanngitsut tamatigut aporfiuaannavippoq. Taamaammat illarnalaartorujuupput malinnaavigalugit, suleqatissaanngitsutut aamma tikkuartuinaarsaagaat taavalu siunnersuutissaqanngikkussimik sooq isornartorsiuisoq ilaalu ilanngullugit. Jaatsiannguaq Magnussen Josenius. Aluu. Aamma tassa. Taamaammat unnummut arfininngornermi uanga eqqartulaarusutara tassaniippallaanngilaq. Qanoq kukkuluttortigaat imaluunniit qinersiartutut tunuppaat kisianni. Nå, Fransi allappoq nunarput qallunaat nunaajummat akitsuutitigut USA-miit Kinamiit allaniillu pillagaqataavoq. Suli akitsoriartussaaq annertuumik erloqilissaagut tamatta. Aarlerivunga nunaqqatikka pillugit. Uanga aamma qineqqusaarpugut allannguiniarluta. Ajoraluartumik tusarnertorujorujunnik oqaloqattaarnikuullutik Demokraatit sualummik siulittaasuat takusinnaalerparput oqarluartaarutaannaasimasut pilliutaat siulliit tassaapput innuttaasut atugassarititaat sooq Naleraq suleqatigerusunnginnamik namminiilivikkusunnginnaminngooq. Okay. Taava pingaarnerusimavoq innuttaasut pillarlugit ajornerusumik ulluinnarsiutaa ingerlatilissallugit. Taamatut malunnartarpoq. Siunnersuutigigussiuk, Timukkullu akuersigussi, IA-kkut sussappat, suleqatitik allatut isummertut. Tassa, Ilannguaq qujanarsuaq peqqutigisarnut. Siusinnerusukkut tassa soorlu aamma ilai uagutsinnut isornartorsiuniarsarisarput oqartarput, uunga angusaqarneq ajorpugut aamma qasseriarluta naalakkersuisooqatigiit mumisitsinnikuuagut isumaannik. Qujanartumik mumissinnaasarput kisianni sooruna taava suleqatigisinnaaneq ajornartaratigut. Eqqumiitsorujorujorujuugami taanna suleriuseq. Innuttaasut ersigalugit massakkut sulinerat malunnarami allaat social mediaqqusinnginneq suli ingerlarsorpoq. Taamani naalakkersuisooqatigiit siuliini aamma atorneqarnikuusoq. 2018-imi uanga Inatsisartuni pulaqqaarama, qinigaaqqaarama, taamani killilersulerneqarpoq. Inatsisartut aqqutaa atorlugu una liversinnaaneq. Sooq, Vivian Motzfeldt tassani siulittaasunngormat, malunnartumik qatsukkamikku isornartorsiorneqarnertik. Piviusoq ulorianarmanngooq, propagandaammanngooq ilaalu ilanngullugit. Tupinnalaartorujuuvoq taanna tassuuna killittarnera. Suulut allappoq qineqqusaarutit pilersaarutaasimanngimmat nalorsarput. Pilersaarutaasimanngimmat immaqa naamik naatsorsuutigisinnikuunnginnamik ajugaanissartik aamma taanna nassuerutigivaat. Taamaammat pilersaaruteqarnikuuppasinngivissoramik qanoq nunarput ingerlassanersoq sumunnassanersoq. Maluginiaannassavarsi tassa pingaarnerpaajusimavoq Demokraatinut Naleraq suleqatigisinnaannginnissaa naalakkersuisooqatigiinnikkut namminiilivikkusukkami Naleraq. Paragraf 21 aporfigingaaramikku, piumanngingaaramik, allanngorusutatik tamarmik innuttaasunut neriorsuutigisatik pilliutigalugit allanik suleqateqarusunnerusimapput. Susinnaanngilara tassa kiffaanngissuseqarput. Taavalu partiit sinneri tamarmik allat namminiilivinniarnerartuusaartarlutik aamma iluarinerugamikku tassunga sunatik inissinnissaq. Akerlianik massakkut takusinnaalerpara aamma apunnguup imaa apeqqutaaniippoq. Allakkami Frankrig præsidentia tikinnissaanut naapinnissaanut pilersaaruteqarpisi naamerluinnaq. Imaluunniit piginnittua, piginnittutta Danmark naalakkersuisullu kisimik naapissappat. Aap tassaniipput. Tassa uanga aperitikkama tusagassiortumiit Trumpi naapikkusunneriga tallimariarlunga immiussaatigaara immaqa takutittariaqarunarpara tallimariarlunga aperivaanga DR-imi apersuisartukasiup killuerusuttorujuusarami. Aperivaanga tallimariarlunga Trumpi naapikkusunneriga sooq naapissagiga. Uanga inatsisartuuvunga, sooq uteqattaarpiuk. Aa, tassami aperissappatit. Taava uteqattaarnerani naggami aperigami kisiannimi unaana piinnariga, naapinneqarumassagaluarpoq naapissagaluarpiuk. Taava oqarpunga tassa naluara sooq naapikkusussaneraanga kisianni soorunami naapissinnaavara. Akeqqat kammalaatillu tamarmik naapittanngikkutta. Taava qanoq ineriartortitsissagatta. Soorunami taanna akissut tiguneqarpoq biilinngooq Trumpi naapikkusuppaa. Nipeqarluni uanga soorlu ujartorsimagiga, aa, naapikkusullugu oqariartuuteqarusullugu. Naamerluinnaq tassa tusagassiortup, maanna kalaalinngortup, tassa eqqaamasakka malillugit decembarimi tikikkami, taava massakkut januaarimiunngikkuni, taava massakkut kalaalinngorpoq. Qinersisinnaalerpoq, taanna tusagassiortoq. Kalaalinngornermi pilluarit Laasi. Fransi allappoq sorsuttunut ilanngunnata USA suleqatigisuugutsigu Nunatsinni akit appariartussagaluarput USA-mi inuit massakkut nuannaarput usornat. Aa, Aalborgimiit, aluu. Ilannguaq aamma allappoq angummakkusukkama ullukkut. Imaataarsinnaavat, atorfilittamininngaanniit aqunneqartuut, paragraf 21 pillugu timukkut. Naa, piumanngillat. Ilaatigut eqqarsartarpunga apuunnikuusaa taamani, soorunami isertuussanik apuussisoqarsinnaasassagami uagutsinnut kisianni salluliutaat annertunerungaarmata massakkumut. Uanga eqqarsarpunga imaammat takutikkusukkaluarlugit. Piumasaqaatituaat oqaramik 90 procentinngooq uagut politikkitsinnut aporfeqaratik suleqatigiissinnaavugut, 10 procentiat namminiilivinnissaq. Piumanngivissorput. Nassuiaraluarparput paragraf 21 uteqattaarneqaannavittoq. Isumaqanngilaq ullup tullia namminiilivissasugut, suliassaqarpugut, piareersagassaqarpugut, isumaqatiginninniaqqaartussaavugut, taamaasillutalu naggammut isumaqatiginninniarnerit naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisut angornerit naammassippata Inatsisartuni nalilerneqaqqaassallutik isumaqatigineqarpat. Taassuma kingorna piareersarneqassaaq taavalu innuttaasunut taasissiginissanut qaammarsaaneq suna tamaviaat ilanngullugu peqqaassaaq taasitinnata. Naamik, tamakkuugooq, qiviarusunngivippaat. Ilaasa utoqqatsissutigivaat massakkut soorlu qineqqusaarnikuunani naalakkersuisortaarput ajunngitsumik isumaqaraluarluni, tikkuartueqattaartut naalakkersuisut meeqqanut, isumaginninnermullu tunngasoq. Aaqqissutissaqarnanilu. Iluarivallaanngilara uanga naalakkersuisut taamatut misigissutsit atorlugit qineqqusaarujuulereerluni inissisimasoq aaqqissutissaqarnanilu nammineq. Imaannartorujuugami aap, massakkut naalakkersuisunut inissittut, tassa aaqqiisussat, tassa ulluinnarni aqutsisugut. Taamaammat aamma uanga pilersaarutiginngivippara Frankrig præsidentinut naapinnissaa susassarinngilara. Soorlu Mette Frederiksen susassarinngikkikka. Naalakkersuisullu aamma Folketingimi ilaasortut susassarinngilaat. Uagut parlamentimit, parlamentimut sulisinnaavugut, naapitaqarsinnaavugut. Kisianni taamaammat oqartunga sooruna Trump uanga naapissagiga, tusagassiortut uteqattaanga. Kisianni ila imaannalaarami uagut pilersaaruteqarpugut namminiilivinnissamut aqqutissiornissaa tamaviaat pigaarput ajornarpallaanngikkaluarpoq. USA-lu tassani ilaalluni. Sorsunnissamut uagut peqataarusunnata massakkut sakkulerneqqusaannermut pulatippaatigut Demokraatit Siumukkut IA-kkut Atassutillu. Frankrig nunatsinni sakkutuulersorusuttoq, nunasiaateqarnikuullutik, nunasiaateqartut allat ikinngutitit qallunaat ikiorlugit maanngalerput, danskit pigisaat alakkarterlugu, EU-mut pituttortuiniarsarineq, iluaqutissaqanngitsoq nunatsinnut, suna tamaviaat taanna uteqattaarneqartoq kusassarneqarnialerpoq, namminiilivinnissaq qimatsinniarlugu. Ajunngilaq. Tassa, atorfilittani aqutaanngivissoraluarput, timukkut, kisianni anguniagaqannginneruna. Imaluunniit uagutsinni pingaarnersiuineq allaanerujorujussuaq. Takusinnaaleripput qineqqusaarnerup nalaani taavalu illuatungiliuttuunerminni asuli oqarluartaaginnarsimaneqartut, oqarluartaaginnarsimasutut inissisimasut allaat, napparsimmaveqarfimmut isornartorsiuinerpaaq massakkut suliluunniit allanut annerusumik suliaqanngilaq ilinniartitsinissamunngooq una, napparsimmavik atorsinnaavoq United States hospitalitut. Sineriammi, meeqqisarnermi, imaannalaarluni tassa uppisitsiniaaneq, uppisitsiniaaneq atoramiuk, atoramiuk, pissaaneq tigugamiuk, suna suliariva? Eqqumiitsorujorujoq. Nå, Nikolaj Jensen allappoq: Nunatsinni nunarput inuuniarnikkut arfianni inuiaqatigiit Danmarkimiit akkujoorneqarnerput, naammagilerniartigu. Kaasarfitsinnik DK, nunatsinnillu naalakkersuisut arsaartuinnarsinnaanngilaatigut. Kaasarfitta imassaraluinik sooq arsaartuinnassuaatigut, tamatta akiunniarta. Uummannami John Møller, aluu, qangami. Qanoq isilluni qinersisinnaaleriissagami TV-avisimi tusagassiortoq. Maanga nuunnikuugami. Ukiup affaa maanna najugaqarsimaguit. Taasisinnaavutit. Taama ajornanngitsiga. Tassa taannaana uteqattaaripput qangalili. Naleqqap qanittartaa immaqa ammalaarukku. Uunga ammalaarlugu. Uteqattaarneqaannavipput naamik inunninngooq immikkoortitsineq bla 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 bla. Isornartorsiutaasut uanga akuersaanngisakka uaniipput. Piviusut takorusunnagit arlaqartut uannut isumalersuinikuupput. Kaaliunngitsoq, Kaalillu pinngilakkit. Kisianni uunga ingerlateqqipallalaassavara taava, Qeqertarsuarmi aluu Fari. Una nittartakkatsinni takusinnaavarsi. Assigiinngitsuupput uani takuneqarsinnaasut. Uteqattaangara tassaavoq nalunngilara qatsunnarsisoq kina kalaaliua. Uanga isumarinngilara, uanga isummerfiginngilara imaassaaq. Aana, nunanut allanut ministeriaqarfik, una nutserneqarnikuuvoq, immaqa nutserneqanngitsoq takutilaarukku qallulaatigut aamma tassaniippoq. Bilag 7, Udenrigsministeriet, juridisk tjeneste. Aajukua, hov, ammaraangamiuk immaqa imaasilaarlugu allaanerutilaariarlugu. Share screen, taava hele skærm imaasissaanga. Ajornannginneruvoq. Uterteqqilaarlugu. Una qallunaatuit tiguakka, ajornannginnerulaarami nutserneqannginnami una. Hov, aappaa una siullermik. Una. Aana allannikuusaat danskit naalakkersuisoqarfianiit. Taava ippassaq aamma assortoqateqarpunga qanoq allaqqanersoq ilumoornersoq. Soqutiginngilara ilumoornersoq. Aana danskit naalakkersuisuisa suliaat namminersornermut inatsimmi taasissutigalugu akuerinikuusarput. Taava una, de objektive kriterier kan variere, men opfatter typisk et fælles sprog, historie, etnicitet, kultur og religion. Inuiaat kikkuunerinut tunngasut. Taava taakku tassa taanna malissagutsigu tassa inuit, inuiaat kalaallit toqqammavigivaat. Taava inuiaat isumaliortarput allat ilaaqqusaanngitsut. Naamik, kisianni inisseqqaartussaavugut kikkuuvugut. Taava tassanngaanniit qanoq ililluta soorlu maani ukiorpassuarni najugaqarnikut qanoq pulatissinnaavugut, suut piumasaqaataassappat, tamakkorpassuit. Kisianni aallartissinnaanngilagut inisseqqaarnagu kikkunuku aalajangigassaat kikkut ilaaniarnersut. Taava oqaatigineqarami, naamik inunninngooq immikkoortitsinerit taamaasiortoqarsinnaanngilaq, nazistinunngooq eqqaanarpoq. Aana, Vladislav Chaplinsky, allaaserinikuusaa FN-imut nalunaarusiaq. A Note on Decolonization and Nationality. Taava uani tuluttoorpoq, immaqa tamaat takutinngikkaluarlugu takutilaaginnassavara, Frankrig massakkut pulaartussaapput præsidentia. Arlalinnik imaattorinnikuuvoq, allannguinikuuvoq nalinginnaasumik isigineqartartumik. Uani aallaqqaataani allaqqavoq, nalinginnaasuuvoq, nuna namminiilivippat, tassani najugaqartut tamarmik, taava innuttaassuseq nutaaq pigissagaat. Tassa taanna eqqarsariartaaseq atorneqarpoq. Kisianni taava Frankrigip allanngoqattaaramigit aammalu nunat allat. Uani Frankrigip qanoq iliorsimanersoq inatsisit takutippaat aajukua takusinnaavasi nammineq alakkarusussagutsigit. Una tamaat Naleqqap nittartagaaniippoq. Taava nassuiaatai qanoq iliorsimanersut, Afrikami Frankrigimi franskit pigisaat, tuluit pigisaat eqqartorneqarput, assigiinngitsorpassuit, nunarpassuit assigiinngitsut tassani sammineqarnikuullutik. Taava Libyakkut aamma ilaapput. Taava aana, ima ateqarami taanna the rule of automatism. Tassa nalinginnaasutut qanoq pisoqartarpa. Taava uani allaqqavoq, it can be concluded that the rule of automatism has been confirmed in respect of decolonization as to the acquisition of the new nationality by the native inhabitants of former colonies. Tassa imatut paasillugu, nunap tamalaat akornanni inatsisit suugaluarpallapataluunniit imaasiortoqarnikuuvoq. Nalinginnaasuusarpoq nunaqavissut, tassa danskit maanga nuunnikuunngitsut, nunaqavissut tassa kalaallit. Naalagaaffinngorutta innuttaassuseq taanna nutaaq pissagaat. Taava, the possibility of acquisition of new nationality by Europeans, usually the nationals of the former metropolis residing in the new states, was restricted. The procedure applied may be defined as simplified naturalization. Tassa aana ilinniartitsisumik nuna tamalaat akornanni inatsisinik nassuiaasoq naamik, biili immikkoortitsisinnaanngilatit. Taannarluinnaq takutippaat qallunaaq maaniittoq kalaaliussanngilaq qallunaajussaaq. Sooq qallunaatut innuttaassuseqarluni maanngarnikuugami. Uanga pilersitarinngilara. Uanga silaannarmi tigusillunga isummerfiginngilara. Taava nangipput, this category of persons usually preserve the nationality of the metropolis. The possibility of acquisition of metropolitan nationality by native inhabitants of former colonies seems to be of an exceptional character. Qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqarpoq kalaallit assersuutigut atorneqassappata danskisut innuttaassuseqarsinnaanerat imaannaanngitsorujuusoq. Tassa imatut paasillugu ajornakusoortorujuusoq. Tupinnanngilarmi taamaammat namminiilivinnissarput uagut eqqartorippoq danskiniit innuttaassuseqarunnaarluta danskisut kalaalinngorluta. Ullumikkut danskiugatta. Soorlu taava una eqqartoriasaariga. Tassa Frankrig præsidentia maanngalerpoq. Franskit iliuuserinikuusaat allarpassuillu misissuiffigineqarnikut isumaqaramik massakkut una takutitara siusinnerusukkut danskit qiviarnikuusaat ataqatigiittut. Qanoq sukkatigisumik puigorsimassagatippisiuk taavalu aatsaannaq taasaratta tusagassiortoq Laasi massakkut maani najugalik kalaalinngortoq. Kikkut isaannik. Naalakkersuisooqatigiittut massakkut isaannik. Makkua uanga allatarinngisakka. Danskit naalakkersuisut allataat franskit iliuuserisimasaat FN-imi nalunaarutigineqarsimasut qanoq iliorsimanersut malikkusunngingaaramikkit isumalioramik ajattuinerusoq qallunaaluarnerusoq. Isumaqaramik taava kingoqqisuuneq kisiat aallaavigalugu innuttaassuseqalissagutta inunnik immikkoortitsinerussasoq. Naamik, uanga oqaatigiuarpara, uanga soqutigisaraara danskit allallu kalaallisut innuttaassuseqalernissaat periarfissinneqassasoq qanoq oqassua, inatsisitigut inissillugu. Kisianni imaanngitsoq soorlu taanna tusagassiortoq Laasi tikimmat tassa kalaalinnngorpoq. Uanga oqarnianngilagaluni ukiut 10 maaniireerpat ukiut 20 naamik aajuku allaqqasoqareerpoq imaasiortoqareerpoq. Soorlu nutaaliorniarsarisugut, nutaaliorniarsarivugut kinguarsaarusuttoqarami. Ajornannginnerpaaq aqqut atorneqarusunnginnami. Sooq pissaaneerutissaammat qallunaat. Nå. Taamaammat una danskit suliaat kukkusimappat imminit. Aana FN-imi misissuisoqarsimasoq qanoq ilillutik naalagaaffinngoqattaarsimanersut nunasiaataasimasut ajornartoqquteqanngilaq taamaasiornissaq. Aana kalaallisuua kina kalaaliua pillugu. Taamaammat Naleqqamiittut makkua takutiinnarnikuuakka ILO sissuigassaqaratta aamma ILO atorneranik uteqattaarneqarpoq allami inatsisilerituumik uannut oqaatigalugu ILO uteqattaarpallaarussiuk namminiilivinnissarsi annaassavarsi nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffeqannginnamik namminiilivinnissamut. Taavalu Frankrig, Canadakkut kikkut tamarmik akerliulissapput namminiilivinnissassinnut FN-imi taava akuerisaasinnaanngilasi nunasiaateqarlutik nunap inoqqaavinik atornerluillutik takutitserusunnginnamik nunap inoqqaavi nunami allami nammineq nunataartut sumi tamaani avissaartuunik pitikkusunnginnamik. Aa, qujanarujussuaq taava pissaaneqartut pissaaneqartinniarnarluni nipangersarama taamatut isumaqatigiissumut. Kisianni suli namminiilissinnaavugut qanorluunniit allat oqalukkaluarpata danskit kunngeqarfianni anisinnaavugut naalagaaffinngornataluunniit inississinnaavugut kisianni namminiilivilluta. Danskisut innuttaassuseqarnata. Pisariussanngilaa, jo, aamma soorunami tassunga killikkusunngilaa. Kisianni taaginnarpara misissornikuuakka uanga periarfissaq sorliit tussanerigut. Allaammi Amerikamiusut innuttaassuseqarnissarput ila neqeroorutigaa Amerikamiut soqutiginanngilaq. Kisianni uanga oqarfigitissaguma illit naalagaaffinngorsinnaavutit aqagu suna tamaat akilersorneqareerluni danskilli aporfilersuissapput taamaammat FN-imut ilaasortanngorsinnaanngikkallarpusi. Taava ajorinngilara illersorneqassagutta USA-mit. Ataasinnguamilluunniit. Niueqateqartariaqarpugut uanga sulinngilanga akisunerulersissallugu nunatsinni inuuneq ajornarnerulersillugulu. Nå. Tamaviaalaartuulaartunga tassunga utoqqatserpunga. Nå, sumut killippunga. Frans, USA kiinaa allallugu sorsukkumatuut tuunut pillaallutik. Tuusisaqattaarput Danmarkiugatta pillaaqqavugut suli, tassa taanna aatsaat imaattungaasuuvoq. Pari Qeqertarsuarmiit. Juulunnguaq Stenholm, kina aalisakkanik isumaqatigivaat Danmark aamma EU Kredits. Franskit aamma suummita isumaqatigiissutigissavaat, naalakkersuisut avaqqutiinnarlugit. Naamik, nunarput akigisaqattaarlugu naalakkersuisut suleqattaaginnavippput. Namminiussuseqannginneq takuteqattaaginnavippaat sualummik nunat allanut naalakkersuisoq. Aamma massakkut takutereerpaat qanoq pimoorutsigisimanngitsiginersoq namminiilivinnissamut naalakkersuisuujunnaarluni, ingerlaannaq taanna peermat. Uteqqiinnassavara pingaarnersiuineq sumiippa, partiini allani namminiilivissanngilagut. Tassa ataatsimoorfigisaat. Taannattuaq immaqa. Nå, Inatsisartut ataatsimiinnissaat imukkut eriniginngitsoorsuugunarpaat makkulu suliassat. Suu. Aluu, tak, tikkili. Kuununa assitaaniittoq aamma, suu uangaanngitsoq? Naa. Hallaivinnguaq, Sisimiunit, ippassaq tikikkatta imaallaat Nuummiilaarpugut aamma. Ukioq ataaseq affaa. Ja, ukioq affaq. Maani najugaqarani taavami aamma qinersiniarta ukioq ataaseq affaa qaangiutiliivippoq Naalakkersuisut. Suu. Inatsisartuni ataatsimiilerussi ernertumik Demokraatit tatigineqarnerat apeqquserniarsigit. Uanga, pisariaqartinngilaralunnik tassa aqutsinerat oqaatigereerpaa sammiveqanngilaq. Taamaammat tatiginninnermut, taasitsinissarluni pisariaqartinngilara tassa amerlalerit taamatut ingerlatserusuppasikkami. Aluu, Hans Jonathansen. Qineqqusaarassi oqaatsisi pitsak kisianni naak sumut killippisi? Tassa ilumuuissorpoq. Ajoraluartumik una biilaarlugu, blokerilaarlugu, asuli ikkussuisoq. Golden Arrow. Naaperiaasaqattaarnissat uagut piareersimaffiginikuuagut piumaneqanngillat. Kisianni takussavarpummi. Perlualaarlugu delete comment. Golden Arrow. Nukappiannguaq, nukappiusup manna allappoq. Nunasiaatiliusimasoq qanoq feqarpa. Akisussaaffimmi annertuumik peqaraluarpoq. Kisianni aatsaat atuutsineqarumassappat nunasiaataasimasunik. Massakkullu akisussaatitserusunngillat annerusumik. Nunarsuarmi nunasiaateqartoqaqqusaanngilaq. Danmark nunarsuup sinneraniit paasisaaleriarami Kalaallit Nunaat suli nunasiaatigalugu sorsuttunut akulerulluni ilanngulluta puigorsaarivoq. Tassa Trumpi utoqqatsissutitut annerpaatut atorunarpaat ilumoorluinnarputit. Kina Kalaallit Nunaat pigigamiuk Danmarkip. Kalaaliulluta pigivarput. Naa. Allat piginngilaa kisimi aamma pinngortitsisoq pigivaat. Eqqarsarsinnaavusi eqqarsartuaqqaartarniaritsi. Naamik danskit pigivaat. Passiuteqarpunga maani naa uatsinniippoq. Uanga passinga nassaarilaarlugu. Kiwa, da, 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 da. Pas. Sumiittungaana aamma. Aana. Da, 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 da. Rejse. Pas. Una sinnera toqqulaarpara. Takusinnaavisiuk? Broberg Pele, taava innuttaassuseq dansk. Taasinnguamilluunniit kalaallimik allaqqasumik soqanngilaq, kinaassutsitsinnut uppernarsaat. Taavalu qiviarussiuk, sooruna isumaqarpisit Kalaallit Nunaat pigalugu? Kisianni iliuuseqarsinnaanata, nunanut allanut oqaloqateqarsinnaanatagooq, Danmark ilaginugu, tasiorneqarata Danmarkimik, marserneqarata Danmarkimik. Danskit tunngavisumik Inatsisaaninngooq ilaagatta. Tassa 1953-imi nunarput danskit tillinnikuugamikku. Tassa tiguarnikuugamitigut. Taavalu piumasarinngisatsinnik imatut taasissutiginikuunngisatsinnik nunatsinni. Qallunaatut innuttaassuseqalertinnikuulluta. Taamaammat Kalaallit Nunaat kalaallit pivaat, pigaat naamerluinnaq. Taava Demokraatit oqariartuutaat oqaaseq kalaallit ulorianartorujussuuvoq, avissaartitsinermi imaqarsinnaavoq, danskinngooq maani sivisuumik najugaqarnikut ilaanngimmata taava nunaqavissut atorusunneruvaat. Taava oqassagaluarpugut piviusuunerussagaluarpat massakkut politikki malillugu nunaqavissut nunaat danskit pigaat. Taamatut oqarsimasuuppata aporfisaartissanngikkaluarpara isumaqatiginngilara kisianni tassa taanna piviusoq. Danskinut innuttaassuseqartilluta Kalaallit Nunaat danskit pigisussaavaat. Qujanarsuaq Hans Jonathansen. Qaanaamiit Masaanti Alunnguaq, Inunnguaq Løvstrøm Maniitsumiit. Fiskerilov taarmigooq qinigaassutaasa ilaat tassa nikisitseqqinnianngillat annerusumik. Oqaatigereerpaat suliarerusutamininnguartik oriutilissuit ikiornissaat. Ajoraluartumik. Qujanarsuaq ilumoortumik timukkut tatiginaak nalunngilara Naleraq angusaqarusuttoq sukataartuususi. Qaqortumiit Silas aamma Qaqortumiillu takanunga pigavit qanga. Danskit nunarsuarmik pinngortitsisuugamik, kisimi Guutip pinngortitsisuuvoq. Ja, kisianni nunarsuarmi maani, ulluinnarni Guuti ataatsimiinnerni ilaanni ajorpoq, politikkimut akuutinneqarneq ajorpoq. Taamaammat nunat, naalagaaffiit peqatigiit FN ataani inatsisiliortarput, qanoq nalinginnaasumik ingerlasassanersugut. Tassanilu isumaqatigiissutaanikuuvoq, isumaqatigiissutaanikuunngilaq, kisianni danskit nunarput nunasiaatitut, Guuti maanga nunatsinnunngoq, siammarterniarlugu, tassa Hans Egede maanngarnikuuvoq nunasiaatigilerlugulu Kalaallit Nunaat uppertunngortinniarluta. Tassa Guuti, maanga missionæritut imaattorlugu. Taamanili 53 tungaanut nunasiaataanikuulluta, 53-imi FN nalunaarutigineqarpoq, artikel 15, 14 ataani tassa, nunasiaataajunnaarsaanerup aqqanik Kalaallit Nunaanngooq nammineerluni Danmarkimut pulajumalluni qallunaanngorusimasimavugut taamaammat ataatsimoortilluta danskinut, danskit kungaqarfiannut pisortatigoortumik pulitippaatigut. Imaannaanngitsorujorujuugamik, taakku killiffiit. Qanoq innikkununa akerliussutsimik ataatsimoortitsisartut, qinersisartut naappaat Facebookikkoorlugu sineriassuaq. Neriorsuilussinnartut qattuppagut. Tassa uatsinnut uanga soorunami ataqatigiissarsinnaanngilara akerliussutsimik takutitsinerit IA-junngilanga maani naammaleqaakku assersuutigalugit. Kisianni imatut taasinnaavara paasisinnaavara akerliussutsimik takutitsisoqarusuppat eqqumiitsorujuugami ingerlatsineq. Inatsisitaarfik sulisartunik Kalaallit Nunaanni najugallit eqqugaapput qanoq ataqatigiinnginneq takutikkaa eqqartorneqarsinnaanngila soorlu nunatsinni assigiinnginneq takutiinnarpaa. Ja. Qaa. Sooruna Grønlands Erhvervikkut ataatsimeeqatigisaqattaaleraat. Eqqumiitsorujorujuuvoq taamatut nittarsaassisaqattaarnerat. Taava nunarput akigalugu tassa takannaarfigalugu nunaminnut allaniittut soorunami danskinut tassa Dansk Erhverv, Grønlands Erhverv suleqatigiittorujuugamik nunasiaateqarneq tassa taamatut ingerlanneqartarami. Kalaallit kingulliullugit, qallunaat salliullugit suliuarneq ingerlanneqarpoq. Ilumoorpoq aningaasaataarunissarput pinngitsaalilluni soraarnerutissianik katersititsineq unippat. Naak, manipulererneqaqaannassanerpugut. Imermik AS ilumut massakkut ilissi peqatigissavassi inatsisit alakkalaassavagut. Skærmdeling. Malugaara aamma tassa Siumumiit aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuusoq eqqorpallaanngitsumik tassa sungiusimagaa paasitissiineq innuttaasunut. Qallunaatut ujalaarpakka ajornannginnerummat una. 16-imi inatsit pilersinneqarnikuuvoq. 19-iuama. Jeps, aana. Pinngitsaalussummik utoqqalinersiutinik katersussaataaneq. Qiviaraanni aajuku oqaaseqaatai. Tassa aamma taakku delernikuuakka Facebookinni. Ataani qiviaraanni immikkoortut 3 naanerani. Aamma kalaallisut kattornissarissora. Det skal understreges, at det primære formål med den obligatoriske pensionsopsparing ikke er at begrænse udgifterne til den offentlige alderspension, men at udjævne den enkeltes forbrugsmuligheder og skattebetaling mest muligt over et livsforløb. Naamik, sipaarniutaasussaanngilaq arlaatigulluunniit inissiisussaanngilaq, kisianni naligiinnginnerunerooq, iliuuseqarfiginiarlugu suliaq. Beregninger viste, at den øgede opsparing under disse forsimplede antagelser vil kunne påvirke et fald i de offentlige udgifter til alderspension omkring 25%. Taava paasiniarsarinikuuaat sooruna. Ajornartorsiutaalu uaniikkami allaffissornikkut takutitsisinnaannginnamik qanoq iluaqutaassanersoq saniatigut sipaartagaqalerut. Katersisussaatitaat isumaqannginnami pisortanit pisarunnaarnissaq. Ekstremiuna peqarnissaq suliarineqartoq. Taamaammat eqqumiitsorujorujorujo. Una soorlu, der er dog tale om komplicerede beregninger, hvor valgene af førnævnte parametre har stor indflydelse på resultatet. Usikkerheden af resultatet er vurderet så stor, at den er blevet fravalgt at arbejde videre med ved beregningen. Tassa taamaammat Erik Jensenip oqaatigisaa Germiat eqqunngitsumik paasitsiginera. Uani takutereernikuuaat naamik inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut innarliissanngilaq unitsinneqaraluarpat. Kisianni ajornartorsiuteq tassaniinnginnami, ajornartorsiuteq uaniikkami allannguerusunnginnamik, takorluugaqannginnamik, namminiilivikkusunnginnamik. Taamaammat qallunaat suleriusiat suna tamanut kupeerlugu velfærdssamfundimik taallugu ingerlatsiniarsarinersuannguna amigartooqattaaginnavittut. Inatsisilioqattaaginnavippugut ooritornartunik. Uani siulersuisoqassaagut, uani oqaaseqartartugut, meeqqanut oqaaseqartartut, utoqqarnut, napparsimasunut, bla, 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 bla. Soormi suliaqarutta, pisariaarullugu oqaaseqartartoqarnissaq tamakkununnga. Soormi iluamik pigutsigit aallaqqaammulli. Kisianni tassa qallunaat systemia atorlugu tassunga killiffeqaratta. Taamaammat naamik ilumuunngilaq, ajalusoornissaa aningaasaqarneq nunatsinni peerneqassapput. Atuinnavittarpaat ersisaariinnavittarput ajoraluartumik. Jonas Jakobsen. Neriuppunga nunaqavissut angorusutaat angussagissi aatsaallu passitaarutta anguneqarsinnaarpasilluni sulilluarisi, qujanarsuaq. Aqqalu Huk, qaamita. Uannut asserlunga. Aluu Pili, ugguna allalaarpunga ammasumik. Inooqatiga inuuissiulerpoq taamaattoq. Qanoq? Naa, qaasaanianngilagut pisiassat akisungaarmata. Uanga imigassamik atuisuunngilanga. Aanngajaarniutinillu atuisuunanga. Uangalu kisima pilersuisuullunga. Kanngusukkaluarpunga allatarnut meeraqarpugut tallimanik uanga pilersukkannik sulerusuttarpunga. Akiligassanullu angummanniassagama qanoq inuussuugut. Tassa taanna uanga isumaqatigilluinnarpakkit, tassa taannaana uagut aaqqikkusukkaluaripput, taamaammat pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit kingunerisaat ilaat tassaavoq aamma illit atuisinnaanerit annikillissasoq. Taavalu aamma akileraartarnikkut appaanissaq suliffeqarfinnut tunngaannannginnami kisianni ilissinnut. Pilliuteqartussat tassaapput allaffissornikkut ingerlatsineq. Avaqqussinnaanngilarput allanngornissaat sulineq nunatsinni. Suleriuseq massakkut atugarput, massakkut misissueqqaalaarniarpoq paragraf 21 kommissioni, uunga ataatsimiititaliaq, piffissaajarujoorpugut. Passi tikilaarakku uanga aamma uppernarsarusukkiga inunngornermut kuisinnermullu uppernarsaat Den Danske Folkekirke ataaniikkatta. Ilumuipputit. Soormi utoqqalinersiutit naammaginartumik qaffanneqanngisaannartut ajoraluarpoq tamanna. Aaqqissuusseqqissinnaannginnamik, ajoqatigiimmik inuutitserusukkamik ilarpassuit. Takorloorsinnaannginnamikku ajornannginnerusumik allaffissornikkut aaqqiinissaq taava pilliuteqartussaagattagooq. Kisianni isumaqatigakkit. Sooruna katersat ajunngikkaluarput kisianni isumanni annerpaamik 5% ajussanngikkaluarpoq. Tassa pinngitsaalissutaanngikkaluarpat taava assersuutigalugu massakkut akissaqanngikkuma inuuniapilooruma suna tamaat qaffatsikkiartuinnavikkamik orsussap pisariaqanngitsumik aamma qaffappaat Aluerni Sisimiunit. Taamaammat artornarsippat sooruna unitsinneqarsinnaanngitsoq nammineq katersaajummat oqarluni aamma massakkut katersinnianngikkallarpunga, akissaqartinnginnakku. Aluunnguaq Uuli. Malinnaangajappunga. Aalisakkat tunisat nunatsinnut nuunneqarsinnaanera qanoq anguniarsinnaavarput. Aningaasat annissuutat naammaqaat. Tassa massakkut danskit naalakkersuisuni siulittaasuat franskit præsidentia maanngalerpoq. EU-mut neqeroorutinaasi maannaannavi tunniussuinialerput. Qaatituaat tassa pinngortitatta, pisuussutaat tassa pigissavaat soorlu massakkumut taamaasiorput danskit. Taavaasiit uagut upperaluit tunniutiinnassavarput taanna killiffeqarlutaasiit. Eqqumiitsorujussuuvoq taamaaliortarneq. Erik Jensen oqarpoq utoqqalinersiutit peerpata tupinnaqaaq taamak oqarsinnaasoq uukkatut qarasaqarsoraat-, soraatigut. Naamik taasiaannarnera aamma naalakkersuisumik oqaqattaarpoq Kangerlussuaq sussanngilaq ullumikkut ingerlaannassaaq. Ammaqqatullunilu massakkut sooq suli Ilulissat tikinnginnami. Taavalu suna akigivarput ammatinneranut ullumikkumut. 105 millioneeqqagut minnerpaamik ukiumut, Kalaallit Airportsimut. Kisianni imminut akilersinnaassuseqarniassappat 35 millioniinnartussaalluta. Tassa imaappoq innuttaasut akisunerusumik sineriak tamaat inuupput. Kangerlussuaq ammatinniarsarineqarmat 70 millioneerluta annerusumik. Qaqortumi kiffartuussinermi isumaqatigiissutit unittussaapput imaanngitsoq, mittarfik piareerpat taava nutaamik sanasoqassasut naamik tunngavilersuutaannik allaqqavoq 38 millionioqqooqaaq ja, 43 millionisuniit 38 millionit taava toqqoqaaq sipaarneqartussaapput mittarfik imminut akilersinnaassuseqartinniarlugu. Aamma taanna uteqattaarpaat naamik kiffartuussinermi isumaqatigiissutit, nutaanik sanajumaarpugut qulimiguullu uninnavianngillanngooq, Qaqortumi mittarfik ammarpat. Imaannalaarluni sooruna suna tamaat asuli silaannarmiit tigooqqarlugu taamatut Erik oqaloqattaartoq paasisinnaanngilara. Nammineq isumaqatigiissutaanniippoq. Siumukkut suliaat sineriammi akisunerusumik inuunissaq inissinnikuuvoq angalanissarlu. Ajunngilaq nassuerutiginiarlissuk nalullugu sulerinerlutik. Inuit Ataqatigiit ajoqatigiimmik inuunissarput. Demokraatit, Atassullu talerperliusut taakku, Danmarkimut atagut naammappoq. Imaannalaarluni sooruna anguniagaqanngitsusi. Sooruna iliuutsisi kinguneri takusinnaanngikkisi. Eqqumiitsorujorujuugami. Qaqugu. Qanoq? Qaqugu quitinneqassagassi imaluunniit suli atuuppa? Sunaagami. Nalulaarigaanni soorlu sunaanersoq. Apeqqut katersitinneqartummi suli utoqqalinersiuteqalerani peeruppat katersaat qanoq ilineqassappat. Inatsisit assigiinngilaartorujuupput alanngaarsinnaanngilakka inunnut assigiinngitsunut. Kisianni taanna kingusinnerusukkut uteqqikkumaarpara. Aningaaseriviit Savalimmiut, nammineq pitaarnikuunera, iluaqutigilluaraa takusinnaavarput. Qanorluuna aamma uagut nammineq pitaarutta siumut allapiloortigaagut inuit ilaasa nalugamikku qanoq ingerlasoqarnersoq kikkut piginnittuunersut. Angallannikkut unammilleqatigiinneq annertusivoq Nuummut nunaniit allaniit sinnaasunut sineriammi unammilleqatigiinneq atuutilersinnaava? Naa, tassa taanna qangali uagut neqeroorfiginikuusaraluarpoq piumanngikkaat politikerit kisermaassineq nuannarinerugamikku soorlu Royal Arctic Line attorumanngikkaat kisermaassiterusukkaat, imaluunniit Air Greenland ajutuussava. Ja, Air Greenland ajutooraluarpoq soqutaanngilaq. Annerusumik iluaqutaanngilaq massakkut ingerlatsinerit kalaallinut. Unammilleqatigiinneq sineriammi ingerlanneqassappat. Ja. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutit kukkujuaannarnakkagut tassaapput Naalakkersuisut aqutaannut neqeroortitsisarneq. Kukkujuaannavippugut. SIK Lund, tiimumisiat annikippallaarujussuartut Inatsisartuni uukkatarisinnaavisigut? Naamik. Inatsisartut akuuneq ajoramik tiimumisiaqartunut nalunngikkaluarpara SIK-mi siulittaasoq Siumumut ilaasortaasoq qineqqusaaraluartorlu. Kisianni torinngitsorujuusarami taamatut akulerunneq. Suliarisinnaasarput tassaavoq uagut inuit kaasarfiini aningaasanik aallerunnaarluta. kaasarfimmiorititai amerlanerutillugit. Uagut taanna suliarisinnaavarput. Kisianni eqqumiilaartorujuupput. Naalakkersuisut ajuusaarnissaat ilimanarluinnarsivoq. Uanga ilimagivallaanngilara aaqqatigiittorujuupput. Nå, Per THC-test. Naa quisarunanngillat. Uanga aamma soqutiginngilara quisassaagaluarutta toqqortigassaqanngivippunga. Aalakoqornerlunneq ajorpunga. Ukioq 18-inngulerpara nalinginnaasumik imigassartornanga uanga. Aanngajaarniutitornikuunngivippunga inuuninni aamma. Pingasoriarlugu immaqa imigassartoqqippunga meerartaarnitta kingorna meeqqagut ilagiitillugit. Uanga aalajangernikuugama meeqqama aalakoortunga takussanngikkaannga. Taava uanga nammineq aalajangivara allat qanoq perusuppata. Kisianni uanga tassaniinnikuugama. Aanngajaarniutinik pigaluarikka. Aap, yes, Per Petersen tassa allataa taanna. Angummateqqippunga. Niorsilaarpunga. Ullumi aamma allaqattaartut ilaat. Isumaliorput. Naleqqamunngooq tapersiisut qallunaaluarput. Taamaalaarlunga qassissaaq tusarnerpara taanna. Sooruna suna tamaat kalaallit illersorniaraanni qallunaaluartussaasugut. Sooruna tassunga pisuaannartut. Taava eqqarsaatigilerlugu uaniippasikkami arlallit tamarmiunngitsut soorunami. Arlallit kisianni pisariaqartikkamikkit qallunaat iluatsitsissagunik. Tassa iluaqutigigamikkit qallunaat nunatsinniinnerat. Taamaammallu ajattuisutut misigitikkusunnagit, tikilluaqqusaasutut misigitikkusullugit. Kisianni ilaqarpoq aamma kalaallit tikilluaqqusisuugamik. Ajornartorsiut uaniippasittarpoq. Namminiilivikkusunngitsut isumaanni. Ajattuineq kanngunartutut isigerpasikkamikku kalaaliorusunnginnamik. Kisianni oqartarlutit Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat assersuutigalugu. Taava imaannalaarluni paatsiveqarpallaarneq ajorami isornartorsiutaat. Piviusunik aallaaveqanngimmata immaqa. Kisianni ilissi massakkut malinnaasuususi, 92 massakkut uani malinnaapput. Misigivisi qallunaaluarlusi? Allamiuluarpisi? Imaluunniit kalaallit ukua salliutinnissaat ajortutut tiguneqartartoq. Nalunngilara uanga nassuiaagaangama sualummik politikkikkut sakkortoorujussuusinnaasarama toqqaannartorujuullunga. Taava tigulluarneqarneq ajorpoq politikerinit, tusarnaarsinnaassusaa tamaat unittarpoq. Ajunngilaq. Taanna paasisinnaavara, uanga ilikkagassarigunarpara allatut oqariartuutigerteqarneq iluaqqusaarneruunissarlu. Kisianni malunnartarami qanorluunniit eqquutsikkusunneqarneq ajortoq kalaallit salliutinnissaat. Qallunaaninnguaq ajattuissagatta. Taava imaasilaarusuttarama aamma ila allamiuluanngilasi. Aamma uanga taamatut uanga isumaqannginnama allamiuluartusi. Qujanarsuaq akissutissinnut. Taava imatut eqqarsalertarama. Ullumikkut Kalaallit Nunaanni tamarmik najugallit. Soorlu taanna Laasi tusagassiortoq. Oqarniartoq ajunngilaq tamarmik kalaalinngorput. Namminiilivinnissamut taasitsisoqarpat. Tamarmik danskisut innuttaassuseq katassavaat. Tassa soorlu allaqqasoq una FN-imi nalunaarusiaq qanoq iliortarnersut, tassa danskiuinnaassapput. Torrak kalaaliussapput. Taava Kalaallit Nunaanni najugaqarnikut, Danmarkimi aamma nuunnikut, tamarmik aamma kalaalinngussarput, danskisut innuttaassusertik annaassavaat. Arlaata aperinikuuai danskiuinnaarusunnersut. Sooruna isumaliortartut kalaaliorusuttut. Nalunngisaqarpunga arlalippassuarnik maani sulerusuttut, najugaqarusuttut kisianni qallunaallutik tanngassimaarutigisaat. Politeeq naapippara Sisimiuni nutaavissuaq qallunaaq aappanilu suliartortut. Paasinngivikkaat ukiup affaa maani najugaqareeruni taasisinnaallutik. Paasisinnaanngivippa? Oqarluni uanga kalaaliunianngilanga. Uanga qallunaajunga tanngassimaarutigaara. Tassami eqqaamassavarput Kinaassuserivaat, taakku kinaassuseqarput. Uununa soqanngitsugut. Sooruna isumaliortugut, uagut pitaarsinnaanngitsugut, qallunaat aamma piginngikkunikku. Oqarpunga qallunaat pingaartorujorujussuaq puigorneqartuaannavikkami allamiuluarneraasunut, qallunaaluarneraasunut. Kalaallisut innuttaassuseqarneq nissaq taavalu taasisinnaanissaq massakkut qallunaanut taamaallaat atuuppoq. Norskit, svenskit, allamiorpassuit nunatsinniittut, danskisut innuttaassuseqanngitsut taaseqataasinnaanngillat, kalaalinngornavianngillat. Danskillu taanna soqutiginngivippat. Qallunaat kisianni kalaaliusinnaanngippata, taasisinnaanngippata, ajorisorujorujussuullugu. Sooq? Taasitikkusukkamikkit, Demokraatit Inuit Ataqatigiikkutut ittut taanissaat pingaartikkamikkit namminiilivinnissaq kinguarsarusullugu. Tassami naameertoqartussaavoq namminiilivinnissamut kissaateqanngitsunik. Qanorlu taakku naameerniartut, namminiilivikkusunngitsut, pinngitsaalissagut danskisut innuttaasunik katannissaanut, pinngitsaalisinnaasut uanga isiginngilakka. Uanga taamatut naamerluinnaq, inuit qulaatiinnarlugit taamatut inissiineq, uanga piumasarinngivippara. Kalaaleqarpoq aamma maani nunatsinni, aamma ataaseq Folketingimiittoq. Qularinngivisara danskisut innuttaasunik paariinnarusukkaat, Kalaallit Nunaat namminiilivippat. Demokraatiniipput massakkut paragraf 21-ngooq Anne Wangenheim oqaatigisaatut tamarmik nalunngilagut namminiilivikkusunngillat. Qanoq pissavugut, taava aqagu qinersisoqartuuppat uagut siuttunngualuarutta aallartissinnaallugulu. Taava qanoq pissappat tamakku piumanngitsut? Uanga ajattornianngilakka. Tassa taanna paatsooqattaaginnaavigaat immaqa piaarlutik aamma. Pilersaaruteqanngillalluunniit. Taamaammat uanga suliakka tamarmik nammineq kajumissutsimut attuumassuteqarput, illit kalaaliorusuppiit? Allanut tunniunnavianngilara, ilissi akoorusuppisi, sunnerusuppisigut qanoq aalajangissanersugut naamerluinnaq. Inuiaat kalaallinngooq aalajangissaramikku namminiilivikkusunnerlutik. Tassa taanna paasiuminaatsitaat. Imaanngitsoq innuttaassuseqalersinnaanngitsut allamiut. Kisianni taanna inatsisitigut tamarmik assigiimmik atuuttumik pisariaqarpoq. Taavalu aamma nalunngilara nunatsinni najugaqartoqarnikuusoq, maani inunngorlugit kalaallisut perorsagaasut ilaalu ilanngullugit. Soorunami aamma taakku anisinnianngilakka. Aamma taakku maanga nunatsinni attuumassuteqarmata periarfissikkusuppakka namminiilivissagaluarutta kalaallisut innuttaassuseqarnissaq qinernissaa. Kisianni kikkunnut tamanut maani najugaqartunut tunniutiinnagassaanngilaq. Taamaasiortoqarneq ajorpoq. Marloqiusamik innuttaassuseqarnissaq uanga tapersersugarinngilluinnarpara. FN-imi aamma tapersersugaриnngilaat sooq? Qulakkeerniaramikku nuna nutaaq sananeqartoq innuttaasuusut pimoorukkaat. Qimaaffissaminnik ujarleqattaarlugit pisinnaanngillat. Nå, tassunga sakasoorpunga, utoqqatserpunga. Sumut qimataasunga. Eqqarsartaaseq ikkattoq pigigamikku qallunaaluarneqartarpaatigut. Suliffik eqqarsaatigiinnarlugu qallunaat kalaallinik nikassaasut ingutsisullu naammattuugassaasaqaat, ilumuuissorputit. Taamalu suleqatigalugit aamma nuannersortaqartoq naak ilai kalaallinik nipitunerugaluartut. Ilaannaai imaak qoqerneraluartut oqalunnermik qallunaat. Uanga tassani anaanaga qallunaajusoq malunnalaartarpoq immaqa aamma taamatut nipituusinnaasarnera. Angallanneq eqqarsaatigalugu avannaamiut nererutinut nunatta qeqqaniit angalasussanut akilersuiuassuugut, avannaaniit angalaneq akisungaarmat, ilumuuissorputit. Isorliunerusuni inuerusaaneq tamaanga killilerneqartariaqarpoq, nunatta inui assigiimmik atugaqartittariaqarpagut, ajoqaaq Tasiilami suliffeqarfiit pinngitsoorsinnaanngisagut matoorarlutik aallartinneqarnikuupput. Tele-Post allakkerik matuneqareerpoq, pilersaarutaavoq Tasiilap qangarsuarli innuttamini ilorrisimaarutaat iffiorfik matuneqarnissaanik pilersaarutaalereerpoq. Tasiilaq suli toqujartorpoq, sanaartorneq uninngooq aajaq suna tullinnguutissavaat matussallugu siunissarput ernumaneq paasilluarsinnaaguttoorpakkit. Peroriartornermi Danmark Ninniikkami Asaqara namminiilivikkusuppungali nunanga pisoorsuummat innuttai piitsuusut atugarliortut amerlammata immitsinnut ikiulertariaqaratta nunat allat ikiorunnaarallarlugit immitsinnut siulliulluta pingaarneruvoq. Uanga aamma tassa taamatoqqissaaq inissisimavunga Danmark ataasinnguamilluunniit akerarinngilara. Ajortussarsiorfiginngilara. Kisianni naammagittarlunga paaseriasaarnikuuvunga inissisimallunga nunarput atornerlullugu pisarnerat. Lars allappoq: Danmark systemiskimik inooriaaseqarnikuugatta eqqarsartariaatigilernikuugatsigu. Naamik racistiunerunngilaq inatsisitigut isummanik anguniagalimmik tikkuussisumik erseqqarissagaanni ajoraluartumik ilissi uagut politikki ujartugarput pineqaleraangata. So, affarmik qallunaavunga ataatagigaluara ukiut 54 Asiamiuvoq aatsaallu qinerserusuluttalerpoq paasinnissinnaannguleratta. Uanga tassa taanna tamatta affarmik qallunaajusinnaannginnama affarmik kalaaliulluta. Tamakkiisumik danskiuvugut. Nalunngilara suna pinerit isumaqatigaakkit. Inatsisitigut tassa taanna eqqartortagara. Issaq qallunaamik aperineqariataarama nunassinniuna qallunaaluartoqalersoq. Sukkasuumik akivara allamiugaluanngillat namminiilerusuttunuku. Ja, isumaqatigaakkit. Ja, uanga isumaqataavunga tassani. Ukiup affaa nunatsinneeraanni qinersisinnaalertarneq allanngortinneqarsinnaava? Sumi allanngortissava? Folketingi, Inatsisartut. Uanga aatsaat ukiut tallimat najugaqarsimanissaq siunnersuutikkusukkaluarpara. Inatsimmiippoq maani nunatsinni allanngoriaannaavoq. Kisianni uanga toqqaannaq oqassaanga aalajangertariaqalerparput suniartugut una inuiaajuniarpugut. Imaluunniit danskiuniarpugut Kalaallit Nunaanni najugallit. Danskiuniarutta Kalaallit Nunaanni najugallit. Taava peerniartigut piumasaqaat qanoq sivisumik maani najugaqarnissamut taasititsiarneq. Inuiaaniarutta oqarniarta naamik aap inuiaat kalaaliusut. Suliartortuarsinnaavoq, nunasisoqarsinnaavoq, nunaqavissunngorsinnaanngilasili naalagaaffinngortinnata. Innuttaassuseqalersinnaannginnamik. Taamaammat sooruna ujartorneqartartoq ukiut tallimat, ukiut qulit, ukiut 10, soqutiginanngivipput tamakkortai. Piumasaqaat ullumikkut uanga atugarput tassaavoq danskisut innuttaassuseqarneq, ukiup affaq maani najugaqarsimaneq 18 ukioqarneq taakkulu nalinginnaasut. Tassa. Taamaammat inatsit nunatsinniippoq. Allanngoriaannaavoq piumanngillat oqaluusereernikuuaat. Kisiannili takuarsi kalaaleq Danmarkiliaruni. Aalisartuuguni. Kilisaammik inuttaasaruni. Danmarkimi najugaqalaariarluni. Nunatsinni uteruni. Ukiut marluk utaqqeqqaassaaq ikeqqinnissaminut. Ikitinneqarpat ukiut marluk iluanni 5000 kronimik akiliisitaassaaq sulisitsisoq. Sooq? Kinaassuseqannginnatta. Kikkunnut tamanut allamiuluarnaveersaarnermik, tikilluaqqusinermik, uatsinnut puigoqqagatta. Uanga taama oqaatigigaluarpara, kalaaleq tamatigut piniarsinnaatitaallunilu aalisarsinnaatitaassaaq. Kalaaleq. Inatsisit allanut atuunniarlik. Taamaasiorumanngivipput. Taamaasiorsinnaatitaagaluarluta. Inunnik immikkoortitseqqusaavugut taamatut. Inerteqqutaanngilaq. Kisianni piumanngilaat. Partiit sinneri. Taava nunatsinni inatsisitaarfeqalissua. Taanna paatsulaarpara piannguaq. Sunaana piit? Akunnattuinnartuaq qanoq allaqqanerani. Assaami pissaaneq tiguniariarlugu qallunaanut tupiloormata pakatsinaaqqateqanngillat. Illarnaannarpulluunniit ilaa. Massakkut pissutsit taamatut inissisimatillugit kalaallit Danmarkimut nutsersinnaanissaat naatsorsuutigilissavarput. Soorlu tassunga inuerusaaneq ingerlakkamikku sineriatsinni. Akisuallaarmat danskinut ingerlannissaa taamaammat immaqa taamatut siunertaqarunartut. Kisianni taalaassavara ersarissumik. Demokraatit qinersisartuigooq namminiilivikkusupput. Aamma Inuit Ataqatigiit, aamma Siumukkut. Kisiannili partiini arlaannaannilluunniit akerlilersorneqarani Danmarkimi tusagassiorfinnit politikerinik statsministerikkunnik oqaatigineqarmat qinersineq nuannaarutigaarput namminiilivikkusunngitsut ajugaapput danskimik pigineqarusuttut ajugaapput qallunaajorusupput rigsfællesskab ajugaavoq namminiilivinniakasiit 25 procentiinnaappunngooq massakkut Kalaallit Nunaanni. Akerlilerneranngilaq Demokraatini Inuit Ataqatigiinniit Siumumiillu taanna oqariartorneq. Ataasinnguamilluunniit naqqinneqanngilaq. Taamaammat una Frankrig aamma præsidentia maanngalersoq. Danskit nunasiaataat alakkarlugu. USA kamassarniarlugu, takutinniarlugu, takkuu danskit kunngiat piginnittuussutsinit takutikkiartorpaat kalaallinnguaq nuannaarput, danskiorusupput, Mette Frederiksen maanngaqqilerpoq, danskiorusupput, franskit oqassapput, takkuu aamma uagut ilassisinnaavugut Trumpi kamassarniartigut, franskit sakkutuuinik maani ikkussissaagut, sakkulerneqqusaannermut tassa ilaatinniarsaraluta, aasamut F-16-it suna tamaat maanngartinniarpaat qallunaat, naak eqqissisimanerup aqqanik iliuuseqarumaneq, inissisimasinnaaneq ujartorneqanngilaq. Sooq? Ersisaarineq USA-mut, sualummik Trumpimut ingerlanneqarmat. Sooruna Trump ersinaqisoq nunatsinni? Sunialerami, sunialinngilaq. Uununa Kalaallit Nunaanniit qammaanikuusugut USA-mut ukiorpassuarni. Kiisami qiviarneqaratta killormut tupappugut. Immaqa partiit sinneri. Tusagassiortullu. Qallunaat tupapput paasileramik annaasinnaallugit Kalaallit Nunaat. Taakku tupinnanngillat. Kisianni maani inuit tupinnarput. Trumpinngooq tigualerpaatigut. Aap, paasisinnaavara ernumaneq. Kisianni tassa taamaammat una ernumatitsiniaasut Demokraatit Siumukkullu, naa, Siumukkut annertuallaanngilaq. Kisianni Inuit Ataqatigiit sualummik Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat suaartaatigalugu akerliutissutimik takutitsipput. Kalaaliorusunnatillu. Pigerusunnagulu. Akerliuniaannarlutik takutinniaannarlugu tassa qallunaanut qanillattorusullutik. Eqqumiitsorujorujuuvoq uannut malinnaaffigalugu. Nå, naak, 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 naak. Arlaat apeqqutaa qimattoorigaana Agunnguaq Brandt. Apeqqutiga qulaani qimarujussuaq sumima. Naak, naak, naak. Tassa sumut tamaanga sangusoorama ilumoorsinnaaguttorputit naak. Agunnguaq Brandt. Sooruna katersat tiguniarutsigit nunatta karsiani imaarnissaanik oqartoq. Immaqa katersineq nunatta karsiani immeripput. Naamik, akereernikuugakku taama utoqqatserpunga. Takunngitsooringaana una apeqqutit utoqqatserpunga. Naamik, nunatta karsianut annerusumik sunniuteqassanngilaq peeraluarutsigu. Kommuninut skatteertarneq annertuseqqissaaq ilaalu ilanngullugit. Eqqunngilaq una nunatta karsianut tunnerlussasoq. Taamaammat ernumissutigissanngilaq taanna. Sumut killittunga aatsaannaq. Ala. Benjamin Mathæussen. Maani Danmarkimi najugaqarlunga nammineq uppernarsivara qallunaat amerlasuut kalaaliualeqqasut ingammik Kalaallit Nunaat eqqartorneqalerpat arlaleriarlunga oqalorutikkaluarpunga Kalaallit Nunaannut angerlaqqullunga kalaaliumagamagooq kalaallisut innuttaassuseqaramagooq oqarfigisarpakka qallunaatut innuttaassuseqarlunga. Tassa nunatsinnut taamaalioqqusinnatik eqqumiitsorujorujuugami taanna. Tassa neriuppunga taanna tikipallalaarlugu. Illit massakkut inissisimaffipput nunatsinni qanoq isumaqarfigaajuk? Periarfissatsialassuaq annaaqqavarput. Ulluinnarsiutit pitsaanerulersinnissaannut taavalu akikinnerusumik inuuniarnissamut. Periarfissatsialassuaq taanna annaasutut misigaara. Qinersinissaq tullia ukiut sisamaassajunnarsippoq ataqatigiittorujussapput ukua, DIASA. DIASA. Ataqatigiissajunnarsipput, issiaviit kissalaartut nuannarisorujussuarmik taakkua. Qinersinerlu tulliani aamma utaqqisaarissagut qanoq salloqittaaqqissappat. Ukioq manna salloqittaassutigaat saassunneqalerpugut. Saassunneqanngilagut. Imaasiulerpunga Trumpinngooq imaappoq. Tulliani Trumpip præsidentiussanngilaq. Taava suna ernumassutigissavarput. Pilersitsissapput aamma taamanikkussamut. 79-imi massakkumut taamatut killiffeqarpugut. Tamatigut utoqqatsissuteqarlutik. Anna Wangenheim Demokraatiniit naalakkersuisut ullumi uppernarsarpaa. Aap, paragraf 21 peqataanianngilagut. Soormi taava namminiilivinniartuusaarlusi qineqqusaarpisi? Torersumik, toqqissisimasumik aamma uagut. Kikkunnit toqqissisimananngitsumik namminiilivinniarsarisut. Isumaliorpoq immaqa taanna oqarluartaarneq naammattoq. Qinigaagaanni pissaanermut pigaanni pilersaaruteqarnani. Kisianni tassa torrallataat oqarluartaarlutik qineqqusaarlutik ajoraluartumik. Tulliani allannguisoqassappat aaqqiisinnaavugut aatsaat naatsorsuutiginngivippara massakkut qinigaaffimmi allanngortoqaqqinnissaa ukiut siuliinili 79-imi ajortikkaluttuinnartumik immaqa taava taagaanni pissutsit tassa ingerlatiinnassapput. Suliffeqarfinngooq ajugaapput, erhvervslivet vandt, takusinnaanngilarput sukutilaatigut, nunatsinnummi aamma iluaqutaanngimmat. Taamaammat inissisimaffik imaannaanngitsorujorujuuvoq. Taavalu utaqqiniarutta, qinersinissamut tullianut, ajalusoornissaq tassa kissaatigerpasikkaat, danskit qimassinnaajunnaarluni inisseerusullutik sulerpasinnerat namminiilivinniartuusaarnerup aqqani. AKSIK sulisitsisut allallu kattuffinni paapput pinngitsaaliisumik katersisittaanerput pillugu. Tassami SIK orisiortorujorujuugamik katersisussaatitaanermut tunngasunut peqarput. Danmarkimi milliarderpassuit uninngasutigivaat. Nunatsinni sulisinnaanngitsut taakku oorit. Nunatsinniit ukiut tamaasa 600-700 millionit annissorpagut tassunga. Danmarkimi aningaasat sulisut. Innuttaasut ulluinnarsiutaanni maani ataasinnguamilluunniit iluaqutaanngitsut. Taamaammat taakku nipaapput. Allanngorusunngilaa taanna orisiornertik. Soqutiginngilaa innuttaasut. Sulisartut. Tupinnaannartumik Naleqqami qineqqusaartut pikkoreeruttormata ajorsinnaasut tamaasa Naleqqamut tutsinniarsarivaat allaat avissaartuuppugut kalaallit. Ilumuipputit uagut Naleqqamut qinersisuusugut qallunaaniit maluginiarneqalerluta allaat. Suu? Isumaqatigaakka tanngassimaarnaqaat qinigaasut aamma, sinniisugut aamma, qineqqusaarnikut ataatsimut isigalugu nuannersimaqaat taama amerlatigisimasut. Aatsaat taama amerlatigaluta sassarpugut, aamma marloriaatinngorpugut. Taava soorunami oqarsinnaavunga aap ajorsarpugut Demokraatinut. Iluaqqusaarlaqqinnerullutik piumapput, pisimapput taamaammallu qinigaanerullutik. Aap, neriuppunga tulliani qinersisoq qaatuaqilaarsimassasut. Kisianni qujanarujussuaq uanga tanngassimaarutigisaqaakka Inatsisartuni ilaasortaatigut. Paragraf 21 suaarutigineranut uagut nammineq aqussallugu. Suu. Soorlu aamma Sisimiormiuullunga Nuummut atuariartorlunga adresse allanngortittariaqartoq. Taava qinersivimmi Sisimiuniippungamiatagooq atuarninniik feriarluta imaluunniit arlaannik pisarialimmik Sisimiunut uterpunga qinersivik nalaarlugu Nuummi ataaseqarama qinerseqqusaannginneq atorsinnaanngilluinnarpoq taanna inatsit. Ilumuipputit allanngoriaraluarnikuuara taanna digitalinngorlugu. Sumiluunniit nunatsinni najugaqaruit taasisinnaallutik kilisaammiikkuilluunniit. Piumanngilaat, isertuussisuminngooq qinersisussaatitaagatta innarlerneqaqilammat. Nunani allani digitalimik qinersisarput isertuussamik. Nunatsinni piumanngilaat sooq qinersitikkusunnginnamikkit kalaallit. Kalaallit qatsussippata politikerinik taava qallunaat qinersiartortut pissaaneqarnerussapput. Qallunaat aamma ukua piukka, qallunaatut eqqarsartut kalaallit namminiilivikkusunngitsut. Uanga taanna isumaqatiginngilara eqqarsartaaseq amerlanerpaarpaarpaarpaat uanga qinersitikkusuppakka tassa pissaaneq qinersisartuniikkami. Erseqqissumik naatsuaranngorlugu Danmark nunatsinnut tunngatillugu forsvarsaftale qanoq nunatsinnut pituttoqatiginera nassuialaarsinnaaviuk Frankrig isikkatik maanga tutsinnialeramikku. Tassa tamakkiisumik danskit aqutarivaat. Danmarkimut pigineqarpugut. Danskit kunngeqarfianni illersornissamut soqutigisat danskit tamakkiisumik ingerlatarivaat. Taamaammat massakkut naalakkersuisut ataasinnguamilluunniit akerliunavianngillat qallunaanut. Inuuniarneq suli akitsoruartussaaq sorsoqataatitaavugut suu piniagassat piniartunut utoqqarnut meeqqanut killilersorunnaarniarlik kaatitsinnissanngillat. Ja, ilumuuissorputit. Trump ersinanngilaq. So. Massakkut aamma angallateeqqat 15 meter nalunaartartussanngortinneqalerput kalaallit adresseqanngitsut. 5000 kroner niassagamikkit. Makkulu aalisartut pikkorittartigisut aamma tigusinnaajunnaakkat qassiussappat. Ja, naamik ajorami. Inatsisiliorniaritsi qinersineq pillugu qineqqusaarutit eqqutsinneqanngippata procentitigut nutaamik qinersitseqqaluni. Ukiut sisamat qulakkeerinneq atorfeqanngilaq. Taaliuvoq. Taaliuvoq isumassarsiat. Ukiorpassuit støvsugeriarlutagooq naalagaaffinngussaagut. Suu. Kujataani savaateqarneq aamma ullumikkut allanngorfiani pisariaqalinngila illoqarfiit allat nunatai isikkorisarnissamut soorlu kursusi nunanut tunngasut. Ilimanarpoq. Ilimanarpoq. Sisa Pension SIK Siumuqatiminnut A/S-iliorput Karl K. Kruse direktør allallu Siumukkormiut. Ja, inunnut ataasiakkaanut tunngasunut taanna imaattoqallaarusunngilaa. Eqqaavaqarneq Illeq-mi Bentiar Ottosen eqqartormagu tupigusuppunga siunissaq kisiat takoq. Taakkartormagu isaani ingerlalluarnerarlugu tamanna sallunerujussuarmik piaartumik aaqqinneqartariaqaraluarpoq. Tassa Atassutikkut eqqunnikuugamikku siulittaasuat taamani taanna isaani. Una takutilaassavara. Nalunngilara naatsiulaarlunga. Sorlertoorneq ammarlara. Arlalinnik toqarpunga. Unaappa. Ja. Takussavarsi. Ajorinngilassiuk naatsiulaarumaasiit. Aana utertitassanut tunngasoq. 2022-mi oqarpunga Demokraatinut, Atassummut, Siumumut Inuit Ataqatigiinnullu ajortuliulerpusi ukorsiinnguinaa. Innuttaasunut akisunaassavarsi inuuniapiloorneq. Upperinngilaat, soqutiginngilaat. Soorlu takusinnaagisi massakkut Grønlands Statistikkimeerput makkua. Indførselsafgifter tassani puiaasanik eqqussuisarneq ilaalu inngulluit ilaapput. Kisianni uani taava ataatsimoortinnerulaarlutik takutippakka. Takusinnaavarsi 2018-imi halv milliard inulaarlugu eqqussuinermut akitsuutit akiliutigineqartarsimapput. Massakkut 629 millionimiippugut, 2024, suli qaffasinneruvoq 25-mi. Ukorsiinnguinaa ukiut arfinillit iluanni 130 millioner sinnerlugit atuinerutippaatigut pisortanut. Taava emballage takusinnaavarsi aamma qaffakkiartuinnavittoq. 24 januar aallaqqaataani atuutsilerpaat 37 millioniniit 119 millioninut. Puiaasaaqqanut atuuttoq. Saniatigut oqarpoq aamma isaanimut atugassat ilaalu ilanngullugit. Taava takusinnaasarsi una appariapiloortoq suli apparneruvoq ukioq manna sunaava. Stempelafgifter. Tassa tuniniaanermut tunngasut. Tassa suna tamaat unitsikkiartorpaat naalakkersuisooqatigiittut massakkut siuliisalu aamma ingerlataat. Aluu, Christina Kangerlussuarmi kingusinaanngilatit ajunngilaq. Kisianni ukua takussutissavarput assigiimmik. Isertitatik pisortat qaffatsingaatsiarpaat tassa innuttaasut akiliisillugit soqutiginagit ulluinnarsiutaat imigassanut 20 millionit. Suna tamaviat qummut immaqa imaasisuuguma. Takutinniaannarlugu qulaaniipput 547 millioniniit 667 millioninut ingerlanikuuvugut. Aali sukkunut akitsuut peertoq. Millionerparparujorujussuarnik isaatitsinerupput. Takusinnaavasilu suunersut. Taakkuinnaanngillat. Allanik ulikkaarpoq aamma isaatitsivinnik. Neqit piialaarpaat. Sulili pilersuisumi Neqi A/S-imiit tuniniaasarlutik savanik assersuutigalugu akisunerujussuaq avataaniit tikisitaaniit. Sooruna taanna ingerlaterujooripput. Eqqumiitsorujorujuugami, neriuppunga ajorinngikkissi taanna takusilaarniarlugu una. Kisitsisaatigigakkit tamakku imaattortarnerit. Sumut killippunga, qimataavunga. Aani, Kujataani savaateqarneq. Aa, taanna aatsaat imaattorpara. Sooruna aqerluusamik krydsiliinerusoq qinersineq imaaliallaannaq piiariaanna ilaa. Aasiit kingusinaaq Chris Karlussuaq. Kingusinaannginnatit. Aluu, Tunisiamiit. Sinerissami angallannermi Nuuk, Nuukkoornerujussuaq unitsinniarli. Akisullunilu pisariaqarpoq. Aamma naamik nalligeqqusaarnerat Air Greenlandimut tupigusuujuara. Nammineq piliaat. Nutaanik qulimiguuserusunngillat, angisuunik nunatsinni tulluartunik timmisartorsuarnik piserusupput maalaaginnaavillutillu suna tamaat akitsoriartorpoq. Nammineq piliartik. Inuuniarneq pitsanngoriarnissaa uniarniarsiuk, ilungersuutiginiarsiuk, nunap pisariaqartitaanut killilersuinerujussuaq atorunnaarsinneqarnissaa ilungersuutigineqarniarli. Ilamininnguiluunniit inuuniarnermik killilersorneruppata nammineq pilersorneq ingerlanneroqqalersinnaagaluarmat. Isumaqatigilluinnarpakkit aamma tassa taanna tamaviaaruttuaannaraluarparput, taamaammat uagut piumasarinikuugaluaripput, Inuit Ataqatigiit suleqatigigallaratsigit piniarnermut inatsit tassani allaqqasoq kalaallit piniarsinnaatitaassapput. Piumasaqaatilersornagu kalaallinut. Killilersorusunnginnatsigit aamma kalaallit piniarsinnaasut imminut pilersornissaat. Piumanngillat. Allaat Inuit Ataqatigiinni naalakkersuisuni ilaasa ataaseq oqarama. Taamaasiunngikkutta ammiinik tuniniaasinnaaneq EU-mut innarleriaannaavoq. Puisimmiuk amiinnai. Imaallaat taakku sipaassagut tapiissutit. Oqaasigisaa. Taamaammat soqutiginninneq nunap inoqqaavinut piunngitsoq, kalaallinut piunngitsoq, partiini sinnerinni malugereerparput ajoraluartumik. Assaa, sivitsulaartoorpara, 1 time 16 minut, qulinngorpoq. Allaffigitikkamaana eqqarsartunga immaqa unnummut malinnaalaarpunga, neriuppunga pissarsiaqalaartusi, tassunga killikkallalaarusurpunga, naapeqqilaarumaarpunga weekendimi aatsaat marlunngorpat ulluinnaaqqilissaami. TikTok aamma misililaartariaqarakku ukorsi tusaqqiliuk. Unnummut qujanarsuaq.